Zikomo. Ah, ine chimene ndakuitanira si china ayi. Ine ndimangofuna ndingofunsa ndidziwe nawo kuti kodi kunyumbako mukhala bwanji ndi atanzani? Ayi, lukhala bwino bwino. Mnena zona? Eh. Zikuoneka kuti mukhala bwino, ndiye zikuita kuonetseratu. Komano bwino bwino. Okay, chabwino. Komano uziwa chani, sinanga mukhala kwa anthu awiriwiri nyumba yonse ija. Eh, abwana ako amuna, iwe wamkazi, nthawi zambiri zimapatsa maganizo. Ine chimene ndakuitanira si china, ndangoti ndidziwe, kusiyana ndi kuti pamawa tizamva zina zake. Ndiye ndimasukire ndithu, yankhule china chilichonse komanso choona chokhachokha. Usaone ngati munthu wina nzako, monga ukuziwira ine monga my prophet, undimasukire. Ine chimene ndikufunira chimene ndafuna ine kuti ndikufunse nchonena kuti kodi kunyumba kuja abwana ako aka amuna aja samakuvutisa? Eh, my prophet, sanapangepo zimenezo. Olo ndikamuzi. No. Sananditanipo. Olo ndimatha kugwira ntchito muja, mwina ndamva chipira chifupi. Amatha kundithamangitsa kuti ndikavalisawo. Ndi anthu mwina amangoona kuti nyumba muja fuza kuti ukhalamo anthu awiri. Sinangasafazi amakhaso ali pageti. Inde. Anthu ona inu mangoti basi mkati muja sipo chomwe chimachitika. Ndiponso inenso tosamba undifunsa zimenezo. Oh. Anthu angapo akhala kundifunsa zimenezo zoti iwe ndi bwana kwaja mumatere mumatere, koma anthu poona amaona kuti mkati muja chipo chomwe chimachitika, koma ine ndithu. Anthu sangalepherere kuyankhula. Ifake nanenso taona ndati ayi, sazachite manyazi pamawa. Ayi. Kulipo ndithu kukhala nyumba muja kuzazindikira mimba, tizapanga bwanji? Monganso iwo acho kwadziwira ndi mkulu wa mpingo ndithu, Ah, zona. okhulupirika, odalirika ku mpingo kwathu kuja. Ndeno pamawa pamazapeza kuti mimba, tizapanga bwanji? Tizachitatu manyazi. Koma nende ukafuna bwana ko ndingayambire pati? Usati iwo iwo, usati iwe kuwafuna, koma iwo mwina kufuna kumakuonesera ndithu. Sinanga nyumba ija ndi yawo, iwe ni mtsikana wawo. Eti ndiyeni uzimapeza kuti akuonesera mwina zina zake, tabwera kuno zandiyalire apa, mwina iwo avala kakafupi ndithu ka boxer. Ayi. Maisiro ndithu amabwera osiyanasiyana. Sana. Ifake ndati ndisakhale, ndimwitane ndithu mwana ndimfuse. Ayi, ndisapanga chineso cholakwika kunyumba. Tiyamike ndithu. Zizo simakhazi bwinobwino. Tiyamikire ndithu kwambiri. Akugogoda. Ndi ndani saugogoda? Talawa, ndatsegulani ndithu. Zikomo. Ha, ndetapanda. Ayindi. Takulandirani. Hayi, zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Ndisakhale kwapatse mpata. Zikomo kwambiri. Eh, zikomo, zikomo. Kaya muli bwanji dapanda? Ndili bwino, kainu? Ndili bwinonso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mwaswera? Ndaswera, kainu? Ndaswera. Zikomo kwambiri. Ah, aprofeti alipo? Ayi, kulibe. Oh. Eh. My prophet. Chipi? Apa ndi basi bwere pambuyo. Ah, munakadikira kaye chakudyatu fa kukonza kitchen. Ulendo wina. Ayi ndithu, munakadikira mubika pano. Ulendo pakoma. wina likakonzenso zena zina kunyumbako. Ayi, chabwino. Eh. Ayi, inu mwende bwino. Nanonso musale bwino. Zikomo kwambiri. Musale bwinotu. Oh, zikomo kwambiri. Mukandiperekera moni kwa Tanzania. Oh, wafika umene. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Ewe dapanda. Inde ma. Aprofeti wamangu afuna. Ah, iwo apita kuti? Ah, iwo wachokapo, amati apita kuna matapa akapemphera odwala. Okay. Ah, koma zimene zimapanga prophet imene pake apa amandibalalisa kwambiri. Bwanji so dapanda? Ah, tinapangana mapulogalamu abwinobwino kuti andipase ma branch awiri, koma mpaka lero sizikuonesa mutu wake. Ee. Oh. Kuli usanakuuzeni? Ayi, sindikudziwa. Ah. Ndikudziwa pali zina monga aprofeti amayankhula, koma pali zinthu zina sangamasule zonse. Komatu monga munthu wa Mulungu amayenera kuti aulule china chilichonse kuti wamawa muzachitire umboni. So ngati sakukuwuzani pamene pande, muzayankha bwanji tsiku lina? Masina iweyo. Ine? Wapanga Ine? mistake yayikulu, wamva? Eh? Zimene wapanga iweyo Mistake? Mistake ine? Umaso iweyo, for the first time Mike kukwiya kulusa iweyo, wamva? Akukwiya ndi chani? Mafoni ako mayimba acho sopa. Ndifoni ikugwirizana nazo bwanji maikiso zate zatani? Iwe mese ndani Mike iyo ndiyo kuimba koyamba kuona kuti sindikuyankha, kumangoyimbabe, unaganiza bwanji? Iwe, iwe Patuma, ine mmene ndimayimba nangati mazo kuti uli ndi maiki ine? Zimene Ndimadziwa. ndikukuwuza zokuti kuti kwayalako apapa, umazo Mike kumenya galimoto ino kundisisa ine. Akuti chifukwa chake? Kundisisa ndanayo, kundiphulitsa galimoto. Safuna panya ndigule galimoto. Ndamazotsa ngandilembere driver afunika ndiphunzitse na ineyo. Nditakwera ndithu akundiphunzitsa ngunditsitsa ineyo. Ine ndati amene akunditsitsamo. Mwina mwakafuna ine ndichoke noko ndikhambe mbali ya uku iye akhalemba uku. Iyo ndisiya ine pompo iye kunyamuka kumapita. Ineyo tundiye ndisakunamiza, ine sindimadziwa kuti zayenda chonchoto. Ineyo ndipepese kwambiri, sindimadziwa. Koma you know what, apa pano ndi wazisova bwanji, zakhala bwanji? Ngasovaso bwanji kuti palibe chimene ndapanga. Kumene sakuyankha ka. Patuma yitu koma sinkhani itu. Kumene ndafuna sakuyankha ka kapona ndikanakambira naye. Ah, ine I don't see any story there because iwe iweyo ndi junkie, ndakhala nawe, ndikukuziwa. There is no way ungamadandaule kesi yake iyi. Ah, uona ngati imene ndiyo. Ah, chamuno uzidandaula zokuti galimoto sandigulira chanchani, koma iyi si kesi. Ndiyo kuona ngati iye amene panga nyinji magambo ngati. Let's Mesa kuyamba kuti sandigulira galimoto kuyambira pompo. Let's solve. Ah. Get it solve it. Isove tu. Eh? Isove no tu iwe. Ndimakusovera zako zambiri. Let's work together. Ndimakusovera zako zambiri. Iweso ndisovere. Okay, fine. Apapa ukuziwa chani? Yeah, fine, very good. Apa tipange chonchi. Tangonenani. Iyo yetu ndikuda tu ndikuuze tupatuma kuti chifukwa chokuti ndabulandisa ndine Ah. komanso ndikayiunika bwinobwino nkhani ineyo, ndilibe mistake. Mulibe mistake, Saja. No, because the time I was calling Ah. sindimadziwa kuti uli ndi ndani, uli ndi iye. Koma ngati sindinakuyankha Hey. ukanangosiya kaye. Chipanga kamene bwanji. Muimbire, muimbire. Ineso ndimafuna ndifotokozere move ina yake. That's why I was calling you pafu pafu. Ukuziwa chani, tipange chonchi. Iweyo chimene ungapange, one, tikusova tunkhani. Masina, Ndimvetsere bwino bwino. Nkhani zikanga- Iweyo ndi zopeka junkie, siyopheka iweyo ndi iyi. junkie. Ngati ine takumana ma junkie ukhawo kati thandizane nzeru kuti iwe Mike abwererenso mu form. One, dressing. Ukungoyeneka kusintha dressing. Ukamasintha dressing upite kwawo, usamuyimirenso foni kuti ndikubwera. Sintha dressing kunyumba kwache. Akandilandira? Nene lilimo? Ne ndimene ndikukuuzamo Nene lilimo? kuti stage 1 uvale yabwino ija ina yache yokopa alendo, poda poda zamu chanchani, ndolo chanchani, upite kwa ndani, kwa Mike. Ndakupeza Mike, amsole amsole kuti amsole tu ndipo iweyo ukakwade pansi. Tikamati amsole tu, munthu amamvesesa ndipo ndikudzandiuza. Sukuziwa ndi mamene alili, sukuziwa. Iweyo ukagwada pansi, Mike amsole, Mike amsole ndi dressing ija ndi mmene ukuonekera, makeup yako ya makono kupulasi, kupita kunyumba kwake, uzandiuza Mike akafewa amene ujayo. Ine namuonatu siku lija namene ndikapeko ikani. Uwona ukapita Mike nakuti samafuna kumuluza ata. Iwe tangu ndikungofotokoza tu. Afuna tikule chani? Ah, ndinangomuonabe koma kuti uyu sikuti ndovuta kwenikweni ya ndotibe pena pake. Ndiye iweyo ukapitapo Singopanga choncho. ingomuuza kuti amsole, utavala yako ija, uta make up Ndamva tu, umangobweza bweza ka 15. iyo sinanga blunder kuti ndaipanga Ah, ndine basi. iwanena kuti blunder ndaipanga ndineyo. Ndiye iwe ukapitako, ndipo one other thing is ukakaona kuti kulibeko gogogogogo kulibeko, khala pompo pakhondepo pe akupeza uli pati ulipo. Ngati pali chokolopera kolopa, ngati makiyi umazowa pamene pali makiyi, tsatsatsa uphikephike. Akamabwera ngoona kuti koma ndiye mayi wangwiro. Ndikukuza ife amuna timafewa ndi zinthu zazinga. Ndikangoyiwerenga ndondomeko bwana. Amuna tukuda amangofuna ndiku iweyo ungoawerenga. Ndakumva tu. Sinkhani iyi. Ndakumva basi. One, I'm sorry. Akazi ambiri amaphonya mabanja mmene umadandaulira, amaphonya mabanja chifukwa chosavomereza ndikugwada pasi ndikupepesa ndikuyikiramo zina ndi zina zokuti mamunayo amvesese kuti komadi munthu uyu ndiye wapepesa. Muli bwanji kodi? Iye ndimafuna ndikuti ndikupaseni moni. Ah, okay, ndalandira. Muli bwanji? Ayi, ndili bwino kaena. Tili bwino. Ziko. Tathokoza. Ah, bwanji mwe? Taimani kayi. Eh, Nanga ndamaliza. mumalize cha? Kodi mmakhala kuti? Ne? Mfuna muze kumuna kani? Eh. Chifukwa cha? Eh, ndingoziwa kuti mmakhala kuti. Chapa ndimakhala ma plan. Mmakhala plan? Plan, kuma plan. Momuno? Mamu. Oh. Yetu. Bwanji. Okay. Ayi, so folo pali zimene ndikuganiza. Zanje. Zikuza nkhani ya Shakira. Shakira mkazi wene? Eh. Aha. Ine ifuna ndilumikiza kuti Shakira ndi pali mafuna kulumikiza, funa kupeza umboni weniweni. Umboni. Eh. Mfuna kupeza umboni chifukwa cha nkhani yake. Okay. Shakira muti amakhala kuti? Shakira. Eh, Shakira amakhala kuti? Pofuna Ndikakuza kulumikiza. kuti umakhala Shakira. Mupindula cha? Futa pafuna ndilumikize nkhani kutheka mwina kume kumakhala Shakira ndi kume kumakhala Patuma, chifukwa zimene zinandipanga ineyo Patuma. Anafika panditchingira pansiwo mpaka nakundimenya. Nkhani yake? Nkhani yake yomwe kuti ine atisamamulonde chifukwa kuti ndakuzoti iye ndi Patuma osati Shakira. Nde ndifuna kutheka kuti kumene kumakhala Patuma kumene kumakhala Shakira, nde ndikufuna umboni. Ndiye kuti inuyo mukufuna kuti udani wa inu ndi Patuma, inenso ndikhale momwemonso ndikuthandizireni? Ayi, nkhani yake simeneyo. Chabwino, ngati inuyo muli ndi umboni, muli mukusakasaka umboni eti? Bwanji inuyo simukutipasa umboni kwina, olo chithunzi olo china chonse chokuti ndionedi kuti Patuma amene mukunenayo ndi Shakira amene wa ine? Ndikanakhala ndi foni ya kamera, izozo ndinayisavuta, koma ine ndilibe foni ya kamera, ndi ya keypad. Foni ndi ya kamerayo nditakubweresani umboni wonse, sibwezi mudachita kuzungulira zungulira kufusafusa kuti nchani. Ndikanakubweresa bwera pambalambanda foti zimene wandipanga ineyo Patuma, zimene wandipanga Patuma ine sindifuna kupa ndikamubwezereni manja, koma ndifuna ningomuonesa action yokha. Kuberedwa nkoopsa ndipo kumapweteka kwambiri. Munthu umavutika kugwira ntchito kwa nthawi yayitali kuti upeze katundu, ndiye wina angobwera nkuzakubera zonse mkanthawi kochepa. Musadikirire izi kuti zikuchitikireni. Tetezani mioyo ndi katundu wanu ndi Intelligent Systems and Guard Services. Tili ndi magadi ophunzitsidwa mwaukadaulo, odalirika komanso odzipereka kuteteza nyumba, mabizinesi, maofesi ndi malo ena ofunikira. Kuphatikizapo, timayikanso ma alarm systems, CCTV cameras ndi njira zina zamakono zotetezera miyoyo ndi katundu. Musasiye chitetezo mwangozi. Sankhani akatswiri odziwa ntchito. Tiyimbireni foni pa nambala izi: 083 865 075 kapena 093 865 075. Intelligent Systems and Guard Services, eni ake pangani zachitetezo. La forte limakwana. Abwana, chakudya chatheka. Abwana, abwana, chakudya chatheka, musafune meza. Eh. Amimba? Ah, sinaone. Maiki. Oh, yabwino. Soma kwanza yapya. Eh, thekura ndakuzvanikalekale kumasima ndibvomera. Unanena? Eh. Nali maganizo. Maganizo ngali batali. Osamaganiza kwambiri. Eh, muntu mimi ndokanisana. Eh. Ndatangotenga tijire pompa. Ngotenga tijire rose apa. Ah, ah, ibira ndasikaga paripo. Nanga iri munano moja na sima limodzi. Aiso. Eh. Ah, ibira ngwaje mu. Sufuna kudya sima nda bwana. Eh? Ai. Chipi. Eh. Okay, mama chipi. Okay. Chipi. Ah. Unamba kwalingalirapo kuzochoka kukomokono kana kupita kubanja? Ah, ah, sinalingalire. Sunangalireko? Nditi muganize muna uzakhala kuno pana kalekale? Ah, ah, sinozorinzaje ukankazabiza mama. Wazaweza mamuna. Eh, koma panopa sinaganiza zokwatira. Nditi za banja sulingaliraso ya? Aiso. Eh? Eh. Serious? Serious. Okay. Eh. Ah, chipi. Ine ba. Mori ulibe chibwezi? Ai, ndiribe. Choka izi. Ndakana libwezi muraziwa zori ndi chibwezi. Nanga faza? Ai, fazani mangocheza nawo nkhani ziwiri zitatu basi. Oh, sana sana kufusirepo. Ah, ah, sandifusire. Okay. Eh. Chipi. Ine vana. Okay. Ma ineyo chichokera njira mucha. Na unanimvera kwambiri nayo yonse ngati Ngati cha? Kumbali zokhuza namuna azimayi kuti ndabwesa mji azimayi nyumba amanyachani. Ah, ah, zimenezo ndiye ndinamakuti ndinabwesa. Name? Okay. So iwe mwamuna amene ukumfuna, ukufuna wakhalidwe mtundu wanji? Basi akhazi ndilemekeza, azindikonda ndi mmene ndili. Okay. Eh. Chipi. Eh. Okay. Okay. Ineyo pakati pachita nkhani zazikulu zambiri zokhuzana kunyumba kuno. Eh, nkhani zoti abu aprofita anandita napo kundifotokozera nthawi kumbukira tinakumana na aprofita panjira licha. Eh. Eh, kuti kana Mungu aonesera chachani, eh, ndakumanaso ndi Mike. Eh, Mike so ndifotokozeraso zina ndi zina. Father dasona zamfusaponso zina ndi zinaso wandifotokozeranso zokhuzana ndani ndiwe Kuti monga iweyo tinanena zonoti nditakukwatira yokhala maitanzani. Eh? Yes, maitanzani tanzani, ukuona bwanji? Ayi, zovuta waini. Ndi chani zovuta? Ndi chani? Ndikwatire ineyo? Yes, kukhala maitanzani chechi kuja mutendese madongoso bwino chaiso chikhala chabwinobwino ndithu. Ukuona bwa? Ayi. Bwanji ne? Ndingalire kaya bwana. Ulingalira chani? Ndizovuta waini bwana zimene. Iya, zovuta ndi chani? Eh, zovuta ndi chani? Kapena muna sindi mutype yako? Ayi, si zimene zonse, koma ayi bwana, zovuta. Iye, nena ngati sindi mutype yako mene kuifunafuna. Ayi bwana, ndi mmene anthu amalankhula usiku, nzovuta tuwa. Zilibe ntchito iwe zolankhula za anthu. Tenipange za nyumba muno ngati family imodzi. Eh? Ndikatenge nsima ikusiziratu. Zasima dazisiye, sinthawi soti pano nga Yesu nsimaso kale anopeseka. Iweyo ngomva zimene ndikunenereyo, tipange chinthu chimodzi: iwe ukhale maitanzani, fazala uchakhale wantchito wako, pepeso wantchito wina wene nyumbamo. Koma bwana, Eh. ndilingalire kaya. Ulingalira mutani? Tsiku lina zisaululika. Wangoleka. Eh, lakulandirani. Sowona kuyankha modandaula kubwanji? Ah, ndatopa. Watopa ndi chani nthawi zina? Zuwa. Timachita ulikhalira bodalo sakhala nyumba bwa. Sikulibeko. Ndani? Akongoza ndo atenga makiyi sanaseki. Msonyo zoti mmene pakuoneka choncho mwatenga makiyiwo? Sanaseki. Inu munali kuti? Nachokapo next kwa juu. Ndiye simunamumikizani? Ndayimbira kangati. Ndayita kutopa ndikuwayimbira foni sakuyankha. Koma mukhala bwinobwino ino? Amadasiyeni zimenezo. Sibwa tikukhala. Basi. Eh, bwa tikukhala basi. Bwa tikumsamala mwana uja. Ndani zinazo zibe ntchito. Msonyo zoti basi kungochikhazikisa kuti basi bora tikukhala. Eh. Koma zoti nyumba pabanja mumakhala mtendere, anthu kumasamalana, kumasekererana basi. Basi moyo wake ndo umwe kuti nazolowera. Inenso ndinazolowera. Basi ngochikhazikisa chimene majuni. Eh. Iya. Koma mukumbukira kuti nthawi imene ndakupempha kuti masuka mumtima mwako. Mwamuna ngati anafika potenga foni, makadi kupasa. Sasa zoti basi pamene poyana masuka. Nde ama. Eh? Eh, makadi ali ndineyo. Eh. Ali ndineyo eh? Eh. Olo foni kuti munthu amayimba, olo kuti amatani, zimene zinamba zachitikapo kuti kwama. Majuni. Eh? Inu chabwino, ine ndingofunsa zona kuti lilipo siku lake limene munaona kuti majuni, bambo a Juni apanga chokhumudwisa? Apart from zamafonizo, zamakadizo. Lilipo? Sindikuziwa. Sindingaziwe. Inu ama mukhangata masina simazi. Iyayi, pamene poti usonyeza kuti basi mamuna pamene po masuka. Ha! Ndikukuzani kaya. Wakuzani ndani ama? Inu mukufuna kuti mamuna apange chamtundu chani kuti ine apapa ine ndendalapa? Inu kutenga makadi kupasa, inu chabwino munatenga siku lina lake kutenga kadi kuika foni mwanu nkulanda foni izizizi yokhumudwisa. Ah, inu amasina mukhanga simaziwa bwanji. Amasina atha kutenga, atha kuwayimbira zibwenzi zawozo mafoni kozoti basi musayimbeso foni, foni ndi akazi anga musapange mwaku mwakuti ndi mmene zikukhalira pano. Ama inu zinambapo zachitika pati? Ine ndingatenge masimu kadanga kupasani ni olonzanga mmodzi osayimba. Koma tsopano iwo utasonyezana kuti alapa zimene unapanga zija, usanza kuti iwo alapa ndipo anachita kubwera kwa ine: "Apongozi, ine ndi zonse ndasiya, ine ndifuna ndisamale banja langa ndipo ndifuna ndisamale mwana wanga." Majunior, ndikuwuzeni, takhala chete. Ama kodi na masina mmaziwa kapena simukwaziwa? Mukaphunzira ndi amuna anga ati ndikwaziwa ndi. Iyi ndandizoona ndi amuna ako. Mwana wanga, undimvesese, eh? Mwana atamakoma kusamala ndi bambo ake wekha, mwana uja kumakhala matenda osiyanasiyana wekha uzapanga handle. Basi zisiyeni zimenezo ama. Apa khomo ndapo akiyapo kayapita kuti sindikuziwa kumene apitako, ndikomweyo kaya kuchibwezi kaya kuti sakuyankha foni. Ine basi ndili chonchi chimene ndilili munthu. Musasogoze majuni, musasogoze mawazi bwezi. Ayi, tadikani ndayimbire ine. Ah. Basi ungokhala basi munthu wozifuka mumtima basi daily daily, eh? Tiwita. Witana. Hello. Eh, apongozi. Mwazuka bwanji? Ayi, tazuka bwino. Tili kunyumba kwanu tuife. Eh. Tani unabodi tafikira pakhonde tuife. Majini yonse ndapeza ali pakhonde popo. Sati mwatenga makiyi. Eh, majini oti ayimba kangapo kosa ati simuwayankha. Foni ati ndiyo timu. Oh. Ah, chabwino chabwino. Okay, ah chabwino, ayi ndafotokozera. Zikomo kwambiri. Zikomo. Iwe, pali makiro asiyapane munagwirizana pachatu. Kuseliko? Ndene ndimayimbira foni samayankha bwanji ngati akuzoza. Basi tangopitani mukatenge makiyo. Iwe nyumba apa. Nthawi zonse basi mungokhala zifukwa zifukwa basi Inu mama mmakonda kwabakira mwina Kwabakira chani apa? Kuti niyo munadeka iwo. Masira undikonda ine mwana wanu. Koma mukuziwa zoti mabanja kusowa kunjako. Kusowa kusowa nda. Ah, osangoyembika zoti apa mamuna khuzumuka pakukonda. Wakhuzumuka inu mwamuona. Tangopita mukatenge makiyo majuniyo mwana wanga. Ii, koma abale inu. Eh, ufuna zindichisa manyazi mamuna wabwinobwino ngati amene uchayo? Mula sopano. Yes, mula. Eh. Zingenda koma? Pang'ono pang'ono mula choncho. Bwanji sono mwali pang'ono. Achimwene anu mula iyi ayi. Achimwene atani? Achimwene anu zimene akupanga pano. Atani? Kuteko kupezeka kunoko uku panopo lero lisiku lachitatu ndikubwera kunoko. Mumatani? Achimwene anu sakupanga zinthu zabwino kwambiri. Tsiku lina lake anachoka ku nyumbaku kuti ati akubwera akupita ku field. Ndinapeza kuti ineyo anthu ankandiuza zambirimbiri ndiye ndinangoti ndasatire ndione kuti kodi ku field wakupita kutiko. Ine basi kuyamba tikuwasatira pang'ono pang'ono. Mwangozi anapeza kuti anandiona nalanda chikwama tinabwerera kumapita ku nyumba. Koma anthu andisimikizira ndithu kuti achimwene ano ali ndi chibwenzi kunoko. Ndiye kubwera kuti mula. Inuyo koma sikuyenda? Kodi munakwatira pano mula? Iya, kai. Inu. Munena kuti anthu akusimikiza ndiliwa ndi chibwenzi. Eya. Mwezi waliro zimene. Panopo mwezi ziziwireni chifukwa anthu anangondiuza eti sindinganene kuti ndili ndi umboni weniweni koma anthu anandiuza ndesi kumene lero ndikuwasatira ndinakumana nawo kuchoka ku nyumba kuja kumabwera kunoko kuna miyango koma ku field kumene ananena kwamanena kuti amapita kuzomba koma ndinapeza kunoko. Kaleji, kaleji, eh? Mula tiziti inuyo simukuziwa monga Zoti zoti ndi chibwenzi. zoti kaleji ali ndi chibwenzi kuno inuyo simukuziwa mula. Mwana mula umaziwa ukuziwa chani? Pali zinthu zina zake umatha kukhala ngati ukukonza kuwononga nawo. Mula kuwononga motanisi. Zoti kaleja ndi chibwenzi ineyo zimene sindingakulese. Mwanimvesesa? Sindingakuleseni pa chifukwa zingapo. Chifukwa ndakhala ndikumakumana nawo komano zoti ndi chibwenzi ndi malo amene ndimakumana nawo ndi zomwe mukundifotokozerazi ndikhoza kuvomeza kuti zikhoza kukhala zoona. Ndi mula monse mwiniyo osandisina khutu bwanji. Ineyo sindikana kusina mikhulu pa chifukwa chonena kuti ndi kalejiyo pano silicheza ngati mmene nkachezera kale muja. Zoonadi mula? Inu simukudabwa ine kunyumba kwanu ndimabwera pa. Simumabwera inenso ndinangodabwa kuti simukubwera chifukwa chani mmene anthu timakhalira bwino muja. Ndinafunsa nangonena zakuti iye alipo mwina mabhizi ni ntchito. Ndeni madabwa kuti mwina kapena mula anakwatira. Ayi sitinakwatira tikakwatira tizakuwuzani. Ndinanga mula kusatiyendera kubwanji. Kadi yawo kwati yokhazabwisa kuti mula ukwati okha kuti Oh, zoona? Koma osati izozo ayi. Inu mukumbukira miyezi ya mbuyomo kwanu kunabwera mtsikana wina wake? Oyera chithakhala mwina chaka chatha. Amati akuchokera kandi kuzomba. Ndakumbukira mula. Mukumbukira? Mkazi amene uchatwa naye chibwenzi chake chakaleji. Zoona di mula? Ndikukuwuzani. Ine mesanandiuza kuti ndi mchemwali wake wa bere lina. Ndikukumbukira mula chaka chatha ndithu anabwera mtsikana woyera ochepa thupi choncho. Mkazi amene ucha anaye chibwenzi chake chakaleji koma chinatha. Ndezi napeza kuti mkazi ucha napeza kuti ine ndinakumana naye wakhala wanamfusira khala chibwenzi tayamba utani kumayenda limodzi anapeza kuti kale chicha akubwera somazamvutisa ndani Mkazi ucha akachikenaso. ine kumfusa semesa kuti ndinokwatira mupangiranji sitimatani sitimamvana maona ndiye pena pake sizimayenda bwino kwambiri. Ayi koma mula inuyo ndi mukanabwera kuzandiuza chifukwa ineyo ndi kuti ndikanakhala naye pasi kumufunsa maganizo ake kuti ndi otani nanga pamene potaona ndi panangondinamiza tu ine. Okay, komano zili bwino kuti inuyo nokha mwaziwa manimvesese. So ngati mwaziwa ndiye sinthu zoti inuyo kubwera kunoko mmene mumana kuti kalero ndachitatu mukubwera cholinga chanu chinecho chotani. Ndifuna ndinziwe kuti mkaziyo ni ndani kapena ndi mtsikana woyera yemweyo. Mukamuziwa? Ndikamuziwa ndio ndikambirane naye ndi wamkazi mzanga mula. Ndikuzunzika tu ine ndi mwana ku nyumba. Okay. Achimwene anu panopo anasiya kusiya ndalama ya chakudya. Okay, izozo ndiye ni nkhanza zake sopano. Koma nkhani ndionena kuti muzibwera una kuti muzimuziwa munthuyo, olo kuti oyambayo ndi amene anabwerayo munamuzosi palibe chilichonse chinachitika. Uyuso olo kuti mupita muzipeza muzingokangana ndi anthu. Best way, ine mupeze njira yona kuti ndi amuna anuwo mukhale pansi mukambirane. Mesa mbanja mwanu muli ankhosi, mukhale pansi mukambirane, muzikonze zinthu zija kuti mwina ake mavuto ngati asamatani asawe. Chifukwa mukakhala mwakamuziwa mkazi mwakangana naye, mwina chibwezicho chita chikatha zakapeza wina, palibe chimene mukukonza. Eh, chabwino, ndiyo bambo akachese limene lija ndilitiro. Zokuti musadandaule, muna mwamba kuyankhula kalekale, sikuti ndi lero lokha. Nanga munthu inu ndama kuno mwatumiza liti? Kumene kumwatha miyezi ingati? Miyezi 3. Ndama mukanditumizire kawiri. Munena zoona, muganize zoti kunoko tizidya chani? Mulandisira anthu antchito kuti ndizapasa ndalama, muganize kuti ndizapasa chani? Mwezi watha ndagulitsa chimanga matumba 4. Mwezi unonso ndati ndikuyeneka ndigulitse chimanga kuti tigulire zinthu zina, komanso ndalipire anyamata. Munena anthu mulipire fasi ndi pachimbo. Munena zoona inuyo? Eh, mubwera kumatanga, mubwera liti? Komanso tungati musakundifuna, mukanangondiuza, mwamva? Mukuziwa kuti ine ndidakalisikana, ineyo ndizingokhala ndekha ndekha. Ineyo ndilitiro limene lijalo. Iye, musandifunse za Jese, ndikunena zoti ndiliti limene lijalo. Amayi. Chani? Ino amene. Chani? Mwavuka sezomauza atatu kuti mudakalisikana. Ndikumenya, Jese. Ana awiri. Jese, ndikumenya, wamva? Tokusiusimafuna, wamva? Chikukhuzaniya. Omwe amakupatsirani seweroli ndi a Intelligent Systems and Guard Services, ene ake pa nkhani zachitetezo. Chinakumana chokwawa, la 40 limakwana. Ungazembezemba bitsale bwanji, patsiko palibe chinsinsi. Moyo supanganika, tsiku lina zidzaululika. Chozemba chinakumana chokwawa, tsiku lina zidzaululika. Moyo supanganika, la 40 limakwana. Chozemba chinakumana chokwawa.